Ok. No problem. I have to go first. I understood. Then him. Then him. And then you guys. E un soño di Angelo y Luis ta pa cruza di Corsou bin Aruba. Awo Anthony cu mi ta den training pa pa nos un hazaña hopi grandi. Laga nos yama el un rato The Monster Challenge. Paso mi no ta bai den detaye awe. Anto Nina tambe ta kere cruza. Anto e ora ei mi di no. Aki nan tin tres hende cu ke cruza, nan ta stima e deporte. Mi ta tin experiencia caba dor di cruza algun bia caba. Anto asina ei e hazaña aki a nace y asina nos a organis'el hunto cu Serin. E recaudacion di placa pa e fundacion Funda Commandeursbaai. E naturalesa di Commandeursbaai mi a pasa tres luna aki na Aruba. E lugar aki ta mi ta yende hopi bunita. Unico cos cu ta hopi shushi, hopi petroleo. Pero tin maneranan pa resolve e problema. Na teori cu hendenan cu sa mihor nos ta bezig ta haci algo. Anto asina e cos aki a nace pasobra no ta algo cu mester pasa cu Commandeursbaai so. Ami ta kere ta parti di Aruba e ta. Anto e concientisacion di e naturalesa of e tipo di naturalesa cu Aruba tin, ami ta kere Rubiano mester conoce hopi mas mihor pasobra mi ta sigur of mi ta hopi sigur cu si e Rubiano realisa ki tipo di naturalesa tin di berdad e ta bay cuidele hopi mas mihor. Nos a sali sinku ora y mei pasa di a Playa Kalki. Saliendo nos a topa cu mal tempo basta bon. Awa a basha hopi duro, tabatin tonder tambe. Pero e boto a toch guide nos y asina nos a bin abou. E tempo ta basta, e mar ta basta bruto, basta bruto awe, basta stroom. Pero ya, a Dios gracia tur cos a bay bon y nos a yega safe na cas tambe. Mi ta kere ta bon bo conta tambe. E stroom tambe ta pusha nos hopi zuid tambe, dus nos ta ta bulky pero ya, poco poco nos mester adjust nos grado. Anto asina nos a yega na cabes djaruba, cu tambe ta tin basta stroom. Y asina poco poco nos a bin abou y contento cu nos a drenta comedores oficial pabou tambe. Y y nos a yega na Serena bay deci cu nan tambe exitoso. Nos a dal den e gran cabayero Ryan de Jong, anto ya el a trega nos, nos a mi tabata tene hopi tempo caba di dje cu el a haci rond di Corsou, cu el a bin Aruba caba. Ryan por cierto a haci e ruta aki seis biaha caba, anto ya el a gewoon tuma nos den den su ya bou su hoede manera nan ta bisa y el a el a trek nos, el a trek nos di biaha, accion di biaha, anto ya tin hende ta bisa ya pero mester train ke kone, anto berdad nos nos ta train. No mane mester ta, pero nos a bai p'e si. Esei tabata un challenge, e tabata un challenge. E no tabata e fácil ei, pero e tabatin su momentonan di hunga tambe, bo ta hunga ku e olanan, ola grandi. E bai Bòltu. Bò, si, tabatin bòltumentu tambe di algun di nos, pero ya, bo ta get back on it, on the kayak, anto bo ta get back on track. Pero ku bo toka un laman, bo ta toka un laman diferente. A mi hopi biaha mi ta konsiderá laman komo un un ser bibu. E tonga ku bo, e por tira bo, e por neger bo, e por kome bo tambe. Entonces e pregunta over di kon bo ta atendé ku aspekto di mente. Bo mente mester ta na un pared. Anto whatever sosodé lokual ku bo kuminsá bo tin ku kab'é. No tin masha espasio pa yoramentu, no tin masha espasio pa miedu, no tin masha espasio pa ni kansansio. E ta presentá gewoon bo tin ku sigui. Uno mas, uno mas, uno mas, manera e mantra di Ryan ta te ora ku bo yega kas. E di dos. Eigenlijk pregunta ku tin den tur ta ku si nos ta loko si òf no. Tambe. Nos tur kada un di nos na nos manera ta kere den nos mes. Nos ta kere den kousa i nos ta kere den nos mes. Si kuater aña pasá un hende a bisa mi abo lo a krusa bai Boneiru, bai Klein Kòrsou, pasa rondó di Kòrsou, anto bini Aruba, lo mi a puntra nan ku nan kabes ta bai. Lo mari nan. Pero hasiendo esaki, bo ta konosé bo mes di un otro ángulo. Nos tur tin e den nos mes. Tanto ami a surpasá laman, un otro hende ta surpasá un dieta, otro hende ta surpasá kisas un eksamen, pero nos kada un tin e den nos mes. Anto nos mester busk'el, kultiv'el, nutri'el. Anto hasi algu kuné, no lag'é para ei den. E lokual ku abo tin ei den na parti paden. Honored to be here with you tonight with all your support. It's amazing what you've done and how you all show the support for the Commandeurs Bay Foundation. It's amazing what you did in the last days and that you're all here in this time of the day. I'm very, very proud of all of you and I'm also very honored that I could do the crossing with those guys. It's actually my second long distance challenge at all. So first one was the circle around Aruba and now this one. And yeah, we did it for a very good cause. And to all what you has been mentioned already, I would just like to thank two other foundations which made this happen and supported us. The Child First Foundation, which supported us not only with the shirts, they support us with all the organization and food and everything. So thanks to the Child First Foundation and as well to the Ryan de Jong Foundation, Charity Foundation, who also support us in the organization and the logistics especially. You got my respect for life, Dusha.